كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 931-нчи гьадис. وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Пайхаммар дагъы да айтды дей, Аби Гьурайратдан гелген гьадис. Гьали онда жаназагъа ким шагьатлыкъ этип оьлсе деген эди чи, о бусурман болса, болмаса деп эсгермеген эди. Главный, барса деп эсгерген эди. Гьали бу гьадис более подробно баянлыкъ бере. من اتبع جنازة مسلم إيمانا واحتسابا. Ким бусурман адамны жаназасына барса дей, о зувап болагъан, амма тюгюл кимге болагъан. Иманан, ай, Аллагьдан инанып, шо Аллагь ваъда этген зувап болажакъ деп. واحتسابا, Аллагь учун. Бирев не айта, бармай къалсанг, шогъар гёз къаратмай, шону ойлашмай. وكان معه حتى يصلى عليها ويفرغ من دفنها. Шо оьлю булан шогъар намаз да къылып, шону гёмюп парахат болгъунчагъа шонда турса деп айта. فإنه يرجع من الأجر بقيراطين، كل قيراط مثل أحد. Шо адам шо оьлю гёмюп къайтар, оьзюгер эки къират булан дей. Гьар къират Угьуд тав чакъы дей. Угьуд тавну узунлугъу нечакъыдыр? 9 километр дей. Эки шолай Угьуд тав, нече, 18 километр зувап къазанып геле алды. Адам, Аллагьу Таала сагъа рагьматны сююп бизге берип къоягъан чакъы зат Аллагьу Таала. Санап, оьлчеп болагъан зат тюгюл. Биз шону билсек. О саялы, къара, адам илмулу болмакъны неге макътагъан? Арив бизнесменлер айына 10 миллион, 15 миллион къазанагъанлар бар, тюгюлмю? Неге? Биле, къайдан не затны алып, къайдан не затны сатма герек. Тюгюлмю? Бир адам айына 40 минг манат ала, гьарам бола шонда. Неге? Билмей. Шону йимик зувап болгъан затланы биз билсек, шолай уллу зувап къазана. Бирев зувап тартды, Аллагь, Аллагь, субгьаналлагь, субгьаналлагь деп, бармай оьлюлеге де, бармай жаназа гёммеге де, намаз къылмагъа да. О эсине гележек, я, мен зор ибадат этемен деп, а болмаса барып, онда да гелип, иш ярым эте, муну артда весалагъа къарагъан заманда тавлар чакъы зувабы бар. Къайдан гелген сагъа? Валлагь, мен гьадисге тынглагъан эдим, шо гьадис булан амал этген эдим. Алгьамдулиллагь, Аллагьгъа шюкюр. Онда билежек илму мажлислени къадирин. ومن صلى عليها ثم رجع قبل أن تدفن فإنه يرجع بقيراط. Ким дей, оьлюге, масала, салды межитге, жаназа намаз да къылып, шунда жаназа зат, 2 минутгъа къылына зат. Къылып намазын да, я, гёмегенге токътама чолам ёкъ, къабурда да сувукъ да дюр бираз, чангъа да батма тарыкъ, аякъларым онча бек яхшы тюгюл деп гетип къала. Шону да Аллагьу Таала магьрюм къоймай. Шогъар бир тавну зувабы къала. Баргъан буса, эки тавну зувабы бола. Пайхаммар айта, намаз къылып къайта алса, бир тав чакъы зувап бола шогъар. Магъа таман деп гетип къалып бола. Болса да къабурлагъа бармакъ, Пайхаммар алайгьиссалам айта, сиз къабурлагъа барыгъыз, къабурлар оьлюню эсге сала деген. Ким оьлюню унутса, юреги къасават баса деген. Мисал, жаназагъа дагъыдан-дагъы якълап тийишли кюйде, шу абзарындан чыкъгъандан башлап, ёлда къошуп алмай, билемисен, абзарындан чыгъагъан вакътисин, шондан абзарындан башлап ёлгъа салсанг, къабургъа гелип лап да яхшысы деген. والحمد لله رب العالمين.